Dat sich ech. Wat ass dat do da lo? Oh nee, ha elo geet deen décke Modol erëm op d'Jicken. An Paus lo! Wéi sollen d'Leit eis dann héieren? Ma vläicht wëll och keen dech héieren, Dëlpes do. Wat mëss du hei? Jo, ech hu mam Henriette elo geschwat an hat sot, du wollts hei grillen. Du hu ech geduecht, ech kann Ech wollt effektiv hei grillen. Eleng awer. Wéi eleng? Krass. Hei, huel mol deen Dësch elo erof, ech loossen dann erof. Ass gutt, datt s de matbruecht hues. Ech hunn jo net méi zu Fouss gepackt elo. Brauchs den décke Bauer net ze bécken. Aus dem Bosch klëmms net besser, he? Bon. Ech hunn d'Feier elo schonn un. Also un gesäit fir mech anescht aus, he? Oh, dat kënnt. Wäerts de nach gesinn. Dat do dämpt just, do dämpt just. Oh, dat kënnt, dat gëtt grouss. Jo, voilà. Wäre mir hei, wäre mir fir is hei, dann hätte mer scho laang en déckt Feierche brennen. Bon, op jidde Fall, fir elo déi, déi nach net genau gecheckt hunn, ëm wat et haut geet, he, mir, jo mir, ech muss elo mir soen, well den Décken ass jo elo derbäi, grillen haut. Ech wollt iech elo am Fong e bësse weisen, wéi een elo am beschten an d'Grillsaison start, vu Feierche maachen, sou wéi dat elo ausgesäit, do soll een et am beschten net maachen, an dann Fleesch, bëssen Zoosen hu mer lei, dat ass ëmmer gutt fir bësse Variatioun an de Kascht ze kréien, dat ass, ah lo käicht hie schonn den Décken. Du schmäiss der besser e bësse Waasser op d'Fleesch, dann d'Marinade e bëssen ofzemaachen. Ma Fleesch, jo. Jo, fuer mer duer. Jo, wou ass dann däi Fleesch? Ma mäi Fleesch ass, misst lei ënnendrënner sinn. Ass dann natierlech ëm kee Fleesch. Lo fänkt et scho rëm gutt un. Ech hunn dem Henriette gesot, Maach den Trakter fäerdeg a pak mer d'Fleesch an. Voilà. Trakter war net fäerdeg an d'Fleesch ass och néierens. Maja. Da fuere mer elo op d'Tankstell. Nee. Alles geduecht. Ech hu Fleesch derbäi. Jo, voilà. Ass alt fir eppes ze gebrauchen. Gefréister denkt nëmmer. Bon, jo. Giff soen, da lee mer einfach lass hei mat den Thüringer. Kéints du just déi. Ech géing komplett fir d'éischt mar déi brauchen. Jo, wat s du géings maachen, interesséiert elo hei keen. Bon, natierlech fänke mer u mat de Kuelen. Do kuckt een einfach, wat een am Cactus fënnt oder sou. Ekologisch. Dat ass, dat ass elo Kokosnoss. Wat ass dat? Kokosnoss. Dat ass dat Bescht. Du bass och e Kokosnoss. Nee, jo, nee, dat ass. Hei. 6 Zänner schwéier an da kuckt deen hei d'Kokosnoss Kuelen. Ma déi brenne gutt. Jo, du brenns och. Déi brennt, nee. Pass op, datt deng Nëss net enker brenne lo. Bon, op jidde Fall hei, wa mir keng Kuelen derbäi hunn, hei Bio Kuel. Oh, dat ass Schäissdreck dat elo. An aller Mondsmënner och nach Schäissdreck genannt. Dat ass ëmmer effektiv an dat ass gutt, dat brennt gutt, dat brennt ewéi wéi de Preis seet, Zunder. Voilà. Also hal op mir hei d'Wierder am Mond ze verdréien, he. Soss weisen ech dir den Zunder geschwënn iergendswou anescht. Bon, nächste Punkt op eiser Lëscht ass hei de Grill opriichten. Deen, wéi der gesitt, ka jo all Dag mol opriichten. Et sinn 3 Dénger auseneen ze zéien an dann misst dat klappen, he. Bon, dat dofir muss een net ganz vill geléiert hunn. Deen do, dee war, deen do war gutt. Huel deng Drecks, huel deng, huel deng Wichspatt dovun ewech. Ech hunn, ech hunn, ech hunn dir elo, ech hunn dir elo, ech hunn dir elo. An da mëss de just de Beat hei! Hunn ech deem de Grill opgeriit. Cool down, cool down. Bon, nächste Punkt, Fleesch. An dann. Mein lieber Horst, bist du auch da? Sou seet den, wéi heescht en, de Lafer Lichter, leck mer, sou seet en. Ah, kucken ech awer effektiv ëmmer ganz gär. Bon, fuere mer weider. Wat hu mer elo hei? En, d'Kuele gehéieren natierlech net op den Dësch. Dat ass dann deen Décke mat de Kokosnëss. Jo, Thüringer hei kann een op en Teller fir d'éischt maachen, muss een awer net. Also ech sinn do méi pragmatesch. Nee, ech hunn Telleren hei, d'Henriette hat mer deng matginn. Hei. Hei, maach dech ewech. Huel deng Telleren an da fiers de elo erof. Schön. Huet mer 6 dra matgi fir dech. Bon, op jidde Fall am beschte fir d'Thüringer fir d'Fleesch ass d'Fëschmesser hei. Do kënnt der rucki zucki. Hei gëff mer mol awer esou en Teller. Dat ass och net well ech onbedéngt wëll, mee et ass elo fir mäi gudden Dësch net. Bon, wa wa mer elo hei zum Beispill Saache maache wéi Currywurscht, einfach hei e bëssen drageschnidden. Dat ass. Net ze déck maachen. Wat ech hunn näischt, da da mëss de wéi s de wëlls, dass. Kuck du mol, dass du net ze déck gëss. Dann hu mer hei esou Saache wéi Mississippi, dat ass eng Zooss am Fong, kann een e bëssen drop schmieren an da kann een dat ganz gäre mol réi iessen oder et leet een et einfach esou partout op de Grill. Natierlech mat den Thüringer Neune, well soss bréit jo näischt, dat ass jo kloer. Net vergiessen. Ja, pass op, dass, dass ech mech geschwënn net mat dir vergiessen hei. Sou, nächste giff ech soen. Dann hu mer hei d'Saach vum Brout. Bon, sou mécht de Chef dat hei. Chef Cuisine. Brout hunn ech extra e bësse leie gelooss elo déi Deeg, dass dat e bëssen croustillant gëtt hei. Dat kriss de net méi sou liicht gebass. Dann hu mer natierlech hei och nach Saachen, also ganz flott, wou een da ka maachen. Du hëls dann einfach den Thüringer, oh la la, jo, dat ass, wann en net, dat ass, wann se e bëssen am Alter sinn, da sinn se net méi esou, esou steif elei. Du kéints mer och nach, dofir gi mer kucken do, ob s de net do bass. Bon, ah, Nee. Natierlech. Dat war dann och rëm kloer, dass wann d'Henriette dat déi Dénger ëmmer rëselt, dat rëselt ëmmer déi Dénger. Op jidde Fall hu mer hei Dijonnaise, kann een och ganz gären drop maachen. Einfach leie geloossen, e klengen Déngen drop, dat ass perfekt. Huel deng Fanger ewech. Sou, maan einfach zesummen an ech maan alles am Fong direkt ëmmer op de Grill mam mam Brout, well dat ass am Fong ëmmer am am beschte soen ech elo mol. Dat ass gutt an dat dat bréit alles gutt duerch. Jo, dat do ass, dat do ass kloer. Ma jo, hei lo. Dat do ass kloer. Dat ass ëmmer, wann ech hei esou en Dëlpes am Wee hu wéi dech. Ech Bon, maachen eng Kéier hei. hei, dat do ass näischt Schlëmmes. Mir hunn dat fréier duerch d'Wiss gezunn an da léiss de dat drop. Deen ass gutt nach. Also do ass guer keen, guer keen Zodi ze maachen. Dat ass tiptop. Jo, bon, da leeë mer déi aner zwou lo och nach drop. Fänks de op? Wéini has du iwwerhaapt fir d'lescht e Wupp am Grapp? Hei hues de. Lees de drop. Einfach drop, Männer. Dat ass och gutt. Dat ass deng Fra. Dat ass och gutt. Duerchzinn. Hal de Mond! Jo, dat ass ebe gutt, gutt gebak ginn. Duerchginn. Ah, à propos, de Jus kënnt och nach benotzen. Ass och ëmmer gutt. Wurschtjus, gëtt näischt Besseres. Pit! Hei komm lo Pit, d'Iessen ass gutt. Wat ass dann do gutt? Ma déi sinn all fäerdeg. Déi sinn, ech soen der, déi sinn alleguer fäerdeg. Kuck Lass vläicht uewendrop a bësse waarden. Oh, deen ass och gutt. Nee, dat ass gutt. Hei, dat kënne mer elo eessen hei. Looss dat Déng elo erof. Net, ech soen der, se si gutt. Looss déi Leit, déi Ahnung hu vum Kachen, looss déi kachen! Du bass zoustänneg fir d'Freessen, maach elo dat Déngen erof hei! Fuer duer, hal et un an da méchs de et erof! Tschö! Ech soen der, se si. Jo, e seet mer, e seet mer. Ah, jo. Du sees ëmmer vill, wann Dag laang ass. Jo, dat ass, dat ass schonn. Jo. Jo. Ech soen der. A wee kann da erëm hëllefe kommen, wann e keng Ahnung huet? Voilà, da muss dat virugoen elo. Gëtt dat jo kee Stéck mat dir. Wann ech eleng gewiescht wier, wär ech souwisou laang scho fäerdeg. Ouni déi Kokosnoss-Dénger elo hei. Pit! Sou, lo ass et ge. Ah, ech hunn der gesot, kuck! Ah, lo ass alles Oh, hei. was dat do? Hei, dech kann een näischt ustellen. Ma ech hunn. Dann, ah, dann huel se erof! Jo, mee se si jo verbrannt. Ah, du bass sou domm, dass de frecks. Alles verbrannt ass Zéi lo erop hei. Jo, maach op, maach op! Dat huet kee Wäert méi! Sou, kann iwwerhaapt näischt mat dir, sou Bouf do! An déi Kässen emol, du Houre Fuck do! Dat Iesse gëtt elo kal hei. Mécht et. Ah, Jong, dat ass en Ornox, dat do. Kënne mer alles ofrappen! Alles kënnen ofrappen! Tschö! Ah, du bass awer och en Hornochs. Oh, haal de Bak! Lass deen, deen ass elo hei, deen ass ganz freck elo. Kann ech dem Henriette erklären, datt deen dech. Kuck, dass de heem kënns, du domm Kou do! Méi domm wéi d'Fraleit bass du! Nach esou domm wéi seng Féiss, dat Kallef do! Kokosnoss denger elo! Am Aarsch bass du! An deen do bréngs de mer heem, ganz gefléckt, tschö! A wann eppes drun ass, da frecks du! Ah, Jong! Tschö elo, gëtt de Rapp do! Ass e Kallef elo! Oh jo, fuer du. Ech sinn.